Hello, can I speak to Angel? 喂，你好啊， Can I speak to Angel? 我係和記環球電訊打嚟㗎， Huh? 英文㗎。This is Hachi-san? 邊個放假？ Huh? 佢放假。邊個放假？ Angel 放假。 Angel 放假？係啊。 Then you don't know English? 佢聽日翻嚟。 Crazy people. 佢聽日翻嚟。佢聽日翻咯。邊個人識講英文啊？你公司？等先。Hello。 Hello。 Angel 放假。 No， 你公司邊個人識講英文啊？Angel 明天回來，今天要放假。My Angel， 而家你公司邊個人識講英文？冇人識英文。黐撚線公司。屌你老母！